Club Junta, building better Africa. Jaja amadalisa kuti zimaenda bwanji mmadalisa bwanji mmapanga bwanji kuti mudalise munthu Muna mufuza di zinayambira bati. Zinayambira bati. Chabwino ya zinayambira bati zodalisazi. Okay, so soon again did kunchito office kwanga. One of the guys I met Magwira na Nchito, he's also from Malawi. They anazanduza kuti that was some time back. The wakuti ama kubanga ni foro akuti bwanji sima mudalisa. I can't even remember the girl's name. Then look, what do you mean? I don't someone pasago or something. Then I said, you know what? What do you think is Obanga Zodalisas? Then you can go to Namutumizra and drama, Mkuyamba and Sodalisa. Omano, I would say this. I don't think it would eat house and be Macau in a Sankandra Jandineo because I like to be fair. Because I wouldn't have JB, Tandisankile entertain me by social media, my page banga, especially on my page. They wouldn't thank it. I can go to Basano or something. And maybe another reason why Dimagonda Watandizako and twice. Because in any of Malai before and Malawi with my own Gudumavuto and Bidi. As much as you see people on the social media, Sugudali send the Woody and Widow and Tambia Maka with Awudiga. So Jiraina, Yogudi, the attendees ever when my followers anga, the Wanga Gadi Gudani Sago. And depending on the Maka would be Basuna again, would be Mutu Gudaleo. The bank is how you intend so the Maka would mean the Mabanga Piggy exactly would be the Makutima would no. Sabano investment dalisa tukubemba kuti mudalise na Facebook. Indio ndinaku America sima Africa kwa dalisa ya indio mulinazo. Dalisa kuma ineyo head. Inofuna kudalisa kotani. Ineyo head ababandi pali project yomwe ndikupanga kasonka wa anthu amene ali kuti kwa America kunoku. Ndiye pali school inaka kuntambanyama kucholo. Aphunzisawo anandilumizira video anaja mkasi muja akuti mavyete then tamfunsa kuti mklasi mmene mumu ndi standard chani ndakuti klasi mmene ndi standard 5 ndati muliyana ngati akuti muliyana 300 chakuti muliyana 300 chakuti zomwe zokhala banji kuona lonso ana ajanso angokhala pansi ndi ma comment yomwe anali mu section manga unena kuti madesk ndi ndada ineyo bwanji nditamayuza ineso influence yanga kumapeza sanduso a influence ngati no amene mafuna kuthandiza anthu tijoinane tiyathandize ana amene wawa ku madesk ndesizo sindakuona kuti madesk yonse fina ndi mugule ino iyayi ineyo ningufuna kuona kuti pambali yanu ino mudalisa ndi zingati contribution yanu ndi zingati kuti ineso ndikaonjeza inaso akaonjeza anaja akhale ndi chani ndi madesk. Okay, so kali mbali imene yonde ndi mbali imene ine ndimakonda kupanga andi panopa tili ndi ma project angapo amene tikufuna kupanga ku Malawi. Kumbuyo kunoti mapanga kwambiri like chakulilongwe and stuff like that panopa tikufuna tipange kumuzi like ku north Nkata Pipa somewhere around that side. So this is one that's something Jody Jaja Magonda Wanget. The numbers are school yaku. There's another school somewhere in Lilong when they want to Nangago Malengundeja. I think it's Malengunda, I can't remember the name. They would if it Magosatan. Timagosatan. Yeah, Comano. Tukufuna kunena kuti sikuti ntchito iyi boma likumalayi kujalenga gwire loka ya ma project ano muna mabagwira boni ntchito ndi boma. No, okay. And I try to stay away from gwira ntchito ndi zaboma. Okay. Sinofuna kana part of zandale zino. Komano inewe ngati ineyo mavieted kugwira ntchito ndi boma kwake ndi kumeneko kunena kuti ife as a community ya ku diaspora. Okay. Tizitha kubwera pamodzi kusonkha ndrama ndikumapanga maproject ngati amenewo yetu chifukwa ifeyo sana
wacho kuti kugwira ntchito ndaboma, what do you mean? Tegeze ngati school imene iyi yet ya Ntambanyama yet Yes. ili kutcholo school ndi ya boma. Okay. School ndi ya boma Yes. anawa ni mu school ya government koma libe madeski akudiso amati akalemba chimangirizo chija. Anaja nanga si chimangirizo chija imene okhati nkhani yokuti azipanga reference akabasa mafunso eti. Chimangirizo ndi chani? Chimangirizo ndi composition nkhani. Oh, okay. Abasa composition ija ndi after composition ija sikumakhala mafunso according to nkhani ya composition ija. Yes. Chifukwa akuti anawa amalemba pa backboard ndi choko nkhani jama amene aifufuteponso kuti alembe majani mafunso komano akalemba mafunso aja nkhani ija amakati anaja palibe popangira reference ndi amene olo mutapeza olo printer printer ndi ka stationary kuti azitha kuprinta majani timafunso tija koma abasa anaja azikhala ndi popangira jani reference. Okay. Eh, So that means also like a printer or Johnny, can we find them in Malawi? You can find him or we can order them something online or somebody who can get one can help. Nzino dizinduzi tibwere tose pamozi nde munthu oyamba kumpanga approach ndinuyo right? Kunoko ku diaspora kunoko munthu amba kumpanga approach ndinuyo nde ndimafuna tinaona kuti titapanga ubale kuti tizigwirira ntchito limodzi inu mukamathandiza anthu ifeso tizithandiza nawo ifeso tikamathandiza anthu nanunso muzitani cholinga kuti Malawi atukuke zonse sitingangosiya mumanja mwa boma ya That's true. boma buli kukonza zinthu zikulu ngati mabajeti majani ife tiyeni tizibwerani tisingweka manyongolo mensi muti mmene mucha monga ngati ya Malawi akufuna kwabwino yetu nde ineyo monga ndakupemphani munjaona kuti chonde sister wathu tidaliseni ndi project imeneyi inenso ndikapokena kake ndipezaso ena akayika tonse tikabwera pamodzi muona kuti mmawa pano anaja madeski ajatani apezeka. Yeah, so kumataka so didapanga kuyamba mwina tiyamba like mulanje cholo chani pang'ono like that. Mwaona ka le anthu ngati anthu organize choncho ngati inonda amene tikufuna kugwira ntchito ife anthu amaganiza choncho nde ineyo kwambiriso ndimona ngati Amalawi samakupanga na appreciate bwino Amalawi samakuonera bwino because satha kumvesesa kunena kuti inuyo muli kufuna kwabwino. Nanga muona problem ndabweresa apai muona kuti muthandiza bwanji. I felt I'll work on it. And ndikapita ku Malawi, I'm planning to go to Malawi anytime soon. Lead. Then when I'll tiningane nesanga mwandika paucheni. Koma anytime soon tupita ku Malawi. So therefore my manager anga Mufati and Akenjo kuti mwina we should go and visit him. Aha, koma ndi mutangotero zingatakhala bwino. Yes, so I think that ndikapange visit ndikaoneso chintu china chimene naonaso maskulu awa apart from my desk hygiene zero toilet achaso nikabe so kuti mwina we should work on that. Mwaona ka flexible toilets and zingatotenos mwaona ka choncho nde tsopano ineyo ndasangala kuti mupita ku Malawi andi mulio at liberty kuti mukaone malo ati mukafika kuti kumeneko chinthu cha mtengo wapatali chifukwa mawa ndikumpanga interview mphunzisi uja waku school manager kuti atiuze bwinobwino kuti timve bwinobwino kuti mavuto ake onse ndi chani makuti nde tipezeno amisiri tione kuti amisiri aja angati kupanga madeski angati ndipo ni ndalama zingati. Yes. Nde ino mukakhala muli kumayi kuja mukangopanga gawo lanu kuti kumene kuja ifeso tichitaso mphamvuso tichitaso gawo lathu. Feda togoza pakati panaona mnapanga so ina yake kama mnashita doni kafingi mnaso kandama about 20 million. What did you do with that one? Tinagawa ufa ndipo tinagawa kunkhatabe tinagawa kuchitipa tinagawa kwambiri kunsanje kuzomba unakafikaso.
Okay. tu nde ntchito zathuso ifenso timakonda zimenezo nde ife tikamaona mukupanga mapanga zija ifeyo zimatisangalasa. Aliyense of course amakhani mbali yake wina amaziona ngati za positive wina amaona ngati za matama inu zilone zija pena so timabwerera mbuyo kuti if I do this someone will say kuti kodi iweyo kuzilenga ngati ndani so alisi tikapanga kagulu choncho tilose we are working together, that's okay, because then I feel we're just born like that kuti timakonda zothandiza, like people will say kuti unatenga tipo bambo wako. I guess my father was the same way. So, Club Junta, building better Africa.